Chères auditrices et auditeurs, bonjour. Bienvenue à l'émission Cham with Nathalie. Mo garson, mo al fer mo shopping. Ou bien sant sa pou mwa? Kouraz, travay. Ote papa, be sa bon morso sa te. Gramatin, zwazo li koumans sante. Soley fini leve. Il faut mi lev pou ale travaye. Me lekor, li ve pa beke. Donn amwa lekouraz pou ale travay. Donn amwa lekouraz, mem si mi em pa travay. Donn amwa lekouraz pou ale travay. Donn amwa lekouraz, mem si mi em pa travay. Defwa, mwa la pou reflesi. Kisa la invant le lindi? Mi pas enn wikenn avek mo ti fami. Kan mi lev, mwa la anvi res dan li. Donn amwa lekouraz pou ale travay. Donn amwa lekouraz, mem si mi em pa travay. Donn amwa lekouraz pou ale travay. Donn amwa lekouraz, mem si mi em pa travay. Chères auditrices et auditeurs, bienvenue à l'émission Cham with Nathalie. Le groupe Négro pour la vie, suiv lalwa Bondie, suiv lalwa Bondie. Swiv lalwa Bondie dan lavi, li ki finn kree lor sa later. Swiv lalwa Bondie dan lavi, li ki finn kree lor sa later. Zom fam bizin pran kont dan lavi seki Bondie finn kree lor sa later la, lor sa later la. En ce jour de la fête du travail, l'équipe moradio.com se joint à moi pour vous offrir un brin de muguet et de vous souhaiter une bonne fête du travail. Anou mama, pou kifer nou pe soufer lor sa later la? Si tou zom ti ena lafwa, nou ti pou delivre. Anou mama, pou kifer nou pe soufer lor sa later la? Si Tou zom ti ena lafwa, nou ti pou delibere. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite a pe viv dan vanite. Ki ou dan moske, ki ou dan siwala, ki ou dan legliz, si ou ena lafwa, tou pou arive. Ouver to Koran, ouver to kitab, ouver to Labib, to pou kone, frer, ki santie ki to bizin viv. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite a pe viv dan vanite. Kan ou pe get enn zwazo anvi ale dan liniver, ti a finn rezerve enn nouritir lor enn berzer. Si to mazine kisannla ki kapav responsab to lavi, sa malere la pe viv an vanite. Vanite a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite a pe viv dan vanite. Ayo mama, pou kifer nou pe soufer lor sa later la? Si tou zom ti ena lafwa, nou ti pou delibere. Ayo mama, pou kifer nou pe soufer lor sa later la? Si tou zom ti ena lafwa, nou ti pou delibere. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Vanite a pe viv dan vanite. Sa malere la pe viv an vanite. Bonsoir à toi, Dalon Ravina. Dalon Ravina. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfians. Ena enn zour, y ave landime. Kot travayer pou trouv so lalimier. Oui, ça va et toi ? Oui, ça va et toi ? Zot pe kout enn kan ki si zot fami aste sa tou. Boukou pe trime toulezour, gramatin tanto. Zame pa pe trouv lavi, me le debou. Nou ti tou. Souvan zot dir nou ki nou pe bizin ser sintir. Kan get dan zot pla toulezour, kalamar fri de mer. Nou malere kontigne manz lamizer, resper zot move ler. Fransman, zot pa gagn nou traka. Si gramatin aswar ti ena manze dan nou bwat. Fransman, sa pa zot traka. Zot ti pe bien nouri, komie pe mor de fin lor lavi. Fransman, Mo espere ki zot pe pas enn bon merkredi. Pas enn bon merkredi. Le meilleur de la musique indienne et mauricienne, seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Et oui, Caroline Jordan, Caroline Jordan pour vous. Mo'nn ase, mo'nn ase. Nou koze toulede, to nou fer mwa krwar ki nou partaz enn sel panse, twa ek mwa. Soudennman, tou nepli parey. To ti le nou avanse, mem si to sir ki pou mwa sa pa prezant okenn intere. Enn sel lide, se profite. Answit, se mwa ki malerez. Mwa, mo ti pou onte si mo ti enn kikenn kouma twa. Ou pronons mwa lwin size avek lespri ayer. Si twa to trouv sa serye, mwa mo'nn fini degoute ar to mansonz ek linfidelite. Mo'nn ase pardone. Mo'nn ase, alor arete. Mo'nn ase pardone, alor arete, san diskite. Mo'nn ase pardone. Mo'nn ase, alor arete. Mo'nn ase pardone, alor arete, san diskite. To ti le amize, me mwa mo panse ti pli larz ki malere. Merci d'être toujours fidèle à moradio.com. À moradio.com. Donovan pour vous, Donovan pour vous. Edgyland Music. It's Shesh on the beat. Nou'nn pas dan difikilte, kot diferans kiltir dir nou Et oui, le petit Taïsa. Des fois tu laisses à croire que ça ne va pas, en faisant comme si tu n'étais pas là. Ce sont des choses qui ne me plaisent pas. J'aurais préféré être loin de toi. Au lieu d'avoir à essayer de deviner à quoi tu penses, avant d'inventer la raison pour réaffirmer ta présence. Alors à quoi ça sert d'être à deux en suivant chacun ses pensées, au lieu d'être en complicité ? Fais-moi signe, fais-moi signe, fais-moi signe que ça va pas quand t'es là à côté de moi. Fais-moi signe, fais-moi signe, fais-moi signe, dis-moi tout sans rien laisser à côté. Avancer dans le noir, ça ne convient pas. Et je refuse de feindre que tout va bien. Fais-moi savoir au cas où j'en fais trop. Vas-y, dis-moi tout ça, se comprendra. Je veux tout simplement te laisser, afin de garder nos distances. Je tâcherai à ne plus m'en faire et à être tranquille sans toi. Au lieu de me sentir étrangère, là où j'aurais tout essayé, je ferais mieux de m'en aller. Fais-moi signe, fais-moi signe. Et oui, il est 17 heures passées de 29 minutes en Europe. Et oui, Alain Rama, nous sommes prisonniers pour vous, prisonniers pour vous, prisonniers l'amour, prisonniers l'amour. Nou mo'nn apenn profet, nou mo napa Bondie pou mo donn twa bon konsey. Mo zis to kamarad, ki estim twa kouma frer, mo anvi ki to sot ladan. To finn donn li to leker ek to sinserite, to ti ena boukou proze. To'nn sakrifie lamitie pou enn dimoun pa merite, zordi to latet fatige. Li napa les twa sorti, fer twa gat lamitie, li kontrol tou to panse. Parfwa to santi twa toufe, pena personn pou koze, to mazinn to lepase. To enn prizonie lamour, to enn prizonie lavi, to leker dan enn prizon ki pe rann twa malere. To enn prizonie lamour, to enn prizonie lavi, toultan to pe santi twa koupab, to pe bizin evade. To enn prizonie lamour, to enn prizonie lavi. Bienvenue à toi, bienvenue à toi, Kovilen Narsingen. Et oui, Ti Alexandre, Ti Alexandre pour vous. Virus Record. Je vous présente mes excuses pour le son. Je sais pas, je suppose que vous avez dû remarquer. Mais je vais voir ça côté technique, ne vous inquiétez pas. Mo Radio, votre voix, notre identité. Virus Record. C'est Ti Alexandre. Asio. Harry. Mo'nn fer boukou riptir, me se avek enn bann imatir ki pa ti konn valer lamour, zot ti prefer donn laser. Rann mo lavi mari amer, fer mo lavi vinn enn lanfer, mo'nn fer boukou riptir, me se avek enn bann imatir ki pa ti konn valer lamour, zot ti prefer donn laser. Rann mo lavi mari amer, fer mo lavi vinn enn lanfer. Mo'nn donn mo leker, me li'nn se kas mo leker e li'nn pis ali. Se limem fam ki mo ti pe anvi, selman li ti anvi vagabon vinn pran li. Se limem fam ki mo ti pe anvi, selman li ti anvi vagabon vinn pran li. Mo'nn donn mo leker, me li'nn zwe ar li. Li'nn kas mo leker e li'nn pis ali. Me twa mo pou aroz twa ar lamour, mo pou donn twa tou mo lamour. Ar twa mo pou fer lamour, enn nwit ziska lizour. Suivi de Prisonnier. Suivi de Prisonnier. Laklos dominer li sone, tou prizonie zot leve, zot degaze met lor patat pou zot al travay. Ena ki pou al dan lavwa, lot bann pou al dan lakwizinn, avek tou bann metie ki ladministrasion pe partaze. Laklos dominer li sone, tou prizonie zot leve, zot degaze met lor patat pou zot al travay. Ena ki pou al dan lavwa, lot bann pou al dan lakwizinn, avek tou bann metie ki ladministrasion pe partaze. Mo kone li pa fasil, me mo kone li difisil, bizin beni ni bwar ni lwil, parski to penitans se koumsa. Seki tom so lasans, finn ariv zot fer malsans, me lavi la li koumsa, aster to bizin ena pasians. Mo kone li pa fasil, me mo kone li difisil, bizin beni ni bwar ni lwil, parski to penitans se koumsa. Seki tom so lasans, finn ariv zot fer malsans. Bienvenue à toi, Adrien Chikoucha. Bienvenue à toi, Adrien Chikoucha. Voilà ce que je vais faire, je vais vous laisser jouer la playlist. Je pense qu'il y a un petit souci. Quand j'essaye de vous parler, en fait, c'est pour ça que j'essaie de ne pas trop parler, pas trop causer, justement, pour ki pena sotman la, en fait. Sotman la, en fait. Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Enn malere pou li mont so lakaz. dan mo lipie, bwa lefatak dan mo lame. Mo ti ape boulo rwayom, madam apel mwa ti boy. Ros koko anba mo lipie, bwa lefatak dan mo lame. Mo ti ape boulo rwayom, madam apel mwa ti boy. Zi danana, zi paki, zi romon, kafe ole, ti dezene oli. Sa mo mem. Bienvenue à toi, Jean-Daniel. Bienvenue à toi, Jean-Daniel. Ros koko anba mo lipie, bwa lefatak dan mo lame. Mo ti ape boulo rwayom, madam apel mwa ti boy. Ros koko anba mo lipie, bwa lefatak dan mo lame. Mo ti ape boulo rwayom, madam apel mwa ti boy. Zi danana, zi paki, zi romon, kafe ole, ti dezene oli. Sa mo mem ki servi kan gran madam komande. Ros koko anba mo lipie, bwa lefatak dan mo lame. Ala bedi tonbo, mo travay dan koko. Premie boulo kas dan mo lame, brose moter apre nou a gete. Apre tou pourvi travay, pou asir mo lafin di mwa. Olila e, olile la e, olile, olile la o. Mo ti ena laz 14 an, sitiasion fami mizer. Olila e, olile la e, olile, olile la o. Gramatin tanto dalkwi, dan so satini koko. Ler mo fini netway lakwizinn, mo pran koulwar alor so drenaz. La mo pas si Merci Jean-Daniel. Merci Jean-Daniel. Et oui, prophétie pour vous, la gloire. Prophétie pour vous, la gloire. Bon, comme mo dir zot, bienvenue à l'émission Jah Moued Nathalie. Donc, l'émission a pris un peu de retard, a pris un peu de retard, parce qu'il y avait une émission bien avant l'émission Jah Moued Nathalie. Donc, le son, il y a certaines personnes qui me disent qu'il y a des échos, il y en a d'autres qui me disent que c'est bon, qui me disent que c'est bon. Et du coup, on est en train de rétablir la situation. Comme on vous l'a expliqué à plusieurs reprises, les techniciens font tout derrière pour rétablir les incidents. Mais ça va venir, petit à petit, on va y arriver. Donc là, comme vous voyez, donc, il y a des sauts de chansons, mais on va faire avec. Et je vais essayer de moins parler, comme j'aime bien parler, mais voilà, on va faire avec, d'accord ? On va faire avec, d'accord ? En tout cas, vous m'avez manqué, et je suis là, ne vous inquiétez pas, merci pour vos messages. Merci pour vos messages. Et voilà quoi. Et voilà quoi. Le meilleur de la musique indienne et mauricienne, seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie... Il est fermé, Jean-Daniel. Il est fermé, Jean-Daniel. Mais en tout cas, ça me fait très plaisir de vous retrouver. Plaisir de vous retrouver. Vous voyez, il suffit que je vous parle, ça nous met sur une autre chanson. Ça nous met sur une autre chanson. Et on va essayer de faire avec, hein. Et on va essayer de faire avec, hein. Bwa lefatak dan mo lame. Mo ti ape boulo rwayom, madam apel mwa ti boy. Ros koko anba mo lipie, bwa lefatak dan mo lame. Mo ti ape boulo rwayom, madam apel mwa ti boy. Zi danana, zi paki, zi romon, kafe ole, ti dezene oli. Sa mo mem ki servi kan gran madam komande. Ros koko anba mo lipie, bwa lefatak dan mo lame. Ala bedi tonbo, mo travay dan koko. Premie boulo kas dan mo lame, brose moter apre nou a gete. Apre tou pourvi travay, pou asir mo deklase. Zis apre sa, mo tom dan lakour, sa kou la ti panie an balie koko. La mo aras move zerb, balie ramas dan panie. Olila e, olile la e, olile, olile la o. Mwa ki ti bros so lakaz, touzour ar bros koko. Olila e, olile la e, olile, olile la o. Sak fwa balie lakour, pa mem balie koko. Enn zour mo tann kriye mwa tigoy, ler mo al gete madam dan so bin. Mo ferm mo lizie, montre ki mo pa si mal elve. Li dir tiboy napa fer lekouyer, ala savon savone napa per. Mo pas a laksion koko, sa enn lot kalite koko. Olila e, olile la e, olile, olile la o. Pa ke vinn ti saret ka pe pas sifon mouye. Olila e, olile la e, olile, olile la o. 36 larozwar dilo zis pou ariv so zeye. So koundoum mo ki ti gadiam, gargariz ar dilo kokonet. Mo manifeste lanbians ki naz a lorizon. Kat koko vilaz finn trouv mo nesans, trwa kar ditan fini dan koko. Koko si pa solid, mantal ou sa Sin Martin. Olila e, olile la e, olile, olile la o. Bagit kwizinn, vesel, netway ar lapay koko. Olila e, olile la e, olile, olile la o. Lavi pa ti siro, napa ti gato koko. Olila e, olile la e, olile, olile la o. Olile la e le le, olile la la e le le o. Olila e, olile la e. Mo konn zis lamour avek soley ki donn nou saler. Pe rod gerizon, alor natirel li vinn pli pa bon. Merci à toi, Jean-Daniel. Merci à toi, Jean-Daniel. Et oui, c'est pour toi. Et oui, c'est pour toi. Et oui, c'est pour toi, Jean-Daniel. Et oui, c'est pour toi, Jean-Daniel. Parski to tro gourman. Parski to tro gourman. Mo mazinn letan mo pe ale, mo trouv enn piti pe plore. Li dir mwa, misie, donn enn ti sarite mo malere. Nor enn ti linz desire, so ti lekor mal nouri, so ti ser dormi lor pave, enn lame inosan ki tranble, pa kone ki dime rezerve, pe dimann sarite. So ti ser dormi lor pave, enn lame inosan ki tranble, pa kone ki dime rezerve, pe dimann sarite. Manier ki lavi pe deroule, pa pre ena sime pou galoupe, larzan pou pli for, saki ena pena pou kreve. Seki ena larzan li pou lerwa, prop frer disan pou lennmi, sivilizasion nou antere, limanite pran dife, ti pei Moris divize, linite larzan ki deside, sivilizasion nou antere, limanite pran dife, ti pei Moris divize, linite larzan ki deside. Sa piti la letan li plore, mo santi mo leker ape desire, mazinn mo piti, ti dime dimann sarite. Twa ki lao, twa ki deside, ki lavi ki nou pou amene, pa dir nou pasians, parski nou malere ki santi douler. Ti dime li grandi, li vakabon, kisannla ki antor? Ti dime li grandi move lavi, to pou kondane. Ti dime li grandi, li vakabon, kisannla ki antor? Ti dime li grandi move lavi, to pou kondane. Nou malere, nou tro divize, se larezon ki nou dan dife pe nouri laenn, parfwa kasiet laverite. Je te promets, samedi, tu auras ta chanson. Tu auras ta chanson. Je t'informe que je l'ai cherchée. Je l'ai cherchée. Mademoiselle Patus, et cetera. Je l'ai trouvée dans un mix. Je l'ai trouvée dans un mix. Et je te promets que samedi prochain, on va la jouer. On va la jouer. Ok ? Ok ? On fait un grand coucou à Tiché Ashvin, ainsi qu'à Chiara, ainsi qu'à Chiara. finn arive. Kouma eksprim santiman, sa mo kapav dir twa ki mo'nn aprann sa ar enn sel dimoun, se twa. Nou si kone ki sa fer kan enn larm koule, kantite mo'nn plore kan sa finn arive. Kouma eksprim santiman, sa mo kapav dir twa ki mo'nn aprann sa ar enn sel dimoun, se twa. La, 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 la. Ki mo'nn aprann sa ar enn sel dimoun, se twa. La, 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 la. Ki mo'nn aprann sa ar enn sel dimoun, se twa. Dan mo leker, to nom finn fini grave. Lor mo sime, mo destine, mem mo lavenir. Mo ankor panse ki twa ankor touzour kontan mwa, ki to santiman lamem. Mo ti panse ki nou lamour finn anvole. Mo finn trouve ki san twa mo malerez. Dan mo panse, mo'nn zis twa san okenn rezon, me mo santiman lamem. Mo'nn resi kone ki sa fer kan enn larm koule, kantite mo'nn plore kan sa finn arive. Kouma eksprim santiman, sa mo kapav dir twa ki mo'nn aprann sa ar enn sel dimoun, se twa. Resi kone ki sa fer kan enn larm koule, kantite mo'nn plore kan to'nn kas mo leker. Kouma eksprim santiman, sa mo kapav dir twa ki mo'nn aprann sa ar enn sel dimoun, se twa. La, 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 la. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E wi, koup kouto mousana. Koup kouto mousana. Mwa, mo pa tro kontan pou dan ou plezir, ni dan ou festin, pa fer mwa plezir. Mo ti a pli kontan vinn rann ou enn servis, si ou dan difikilte. Mo kone mo pou mal rekonpanse, dime ou pou get mwa lot kote, napa kwa, sa pou rann mwa malere. Si ou vinn pou donn mwa enn koze dilo, pa fer ou figir, me get mo figir. Parski mo bien kone ou enn gran relizie, salte dan leker. Kantmem mo pa tro konn fer lapriyer, Bondie pa pli dan ou faver. Relizie, mo konn ou kouto mousana. Koupe kouto mousana, koupe kouto mousana, koupe kouto mousana, ti aranze pou koup de kote. Koupe kouto mousana, koupe kouto mousana, koupe kouto mousana, finn fabrik pou koup de kote. Koupe kouto mousana, koupe kouto mousana, koupe kouto mousana, ti aranze pou koup de kote. Koupe kouto mousana, koupe kouto mousana, koupe kouto mousana, finn fabrik pou koup de kote. Mwa enn marsan anbilan, mo vann tou letan sa ki dimoun pran. Kilot, semiz, zipon, katora, manze, lase, soulie. Souvan mo sanz biznes pou mo kliyan napa rasazie. Mo rapel apre Olanda, mo'nn kone be kote ena lamone. Ki ou ape vande marsan? Mo vann baton piondenn. Ki pou fer ar sa marsan? Mo lasas lougarou. Baton la bien gro, li dir, pou li pa li ramas baton anba molton. Misie so mari rantre, li avoy lame anba molton. La li bat ar mo baton, li dimann madam explikasion. Me ki zafer la, dir mwa, e sa baton ki ondenn? Ki to fer ar sa koze, mo lasas lougarou? Kot ti gagn sa, li dir, an marsan anbilan. To pa kone mo ena baton, to baton napa ase bon. Me ki zafer la, dir mwa, e sa baton ki ondenn? Ki to fer ar sa koze, mo lasas lougarou? Kot ti gagn sa, li dir, an marsan anbilan. To pa kone mo ena baton, to baton napa ase bon. Ala li la mama koze. Mo vande, mo vande, mo vande, mo vande, mo vande, mo vande, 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 vande. Mo vande, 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 baton piyon. Pou mamzel, mo ena de ti mo sinser pou dir. Konfidansiel, li kone pli si fo dir ou ekrir. An ritournel, so manke sa pli bel. Pou mamzel, tou le gafa ni fer zot ti diskour. Pou ki li fidel, mwa tousel vini sant nwit e zour. Si par boner, viem ma douser. Ma fer mwa pou tou le matin, ma raz amwa, ma met parfin, ilang-ilang ou jasmin, mem vetiver, si li prefer, ou le zoli. Premie fre pa pou to sourir, dan mo zie, mi vwar lespwar, mo lavenir. Mamzel, oh mamzel, se pa ki li pou rantre fer ti zie dou, de plus en plus dou. Taler risk apel mwa le jalou, mem si lazour, mi rev anbras ou. Pou mamzel, enn ti lestim mwa ena pou ou. Pou li natirel, mi avou mem ke mi em aou. Sou larkansiel, donn anou randevou. Ma fer mwa pou tou le matin, ma raz amwa, ma met parfin, ilang-ilang ou jasmin, mem vetiver, si li prefer, ou le zoli. Premie fre pa pou to sourir, dan mo zie. Bonjour, Gérard Sarah. Gérard Sarah. Ma fer mwa Swiv lalwa Bondie dan lavi, li ki vinn vre lor sa later. Swiv lalwa Bondie dan lavi. Samedi, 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 samedi. Samdi pase, mo ti al dan enn bal. Mo ti zwenn enn ti sek ki ti al dan mo gou. Mo dir li, "Voulez-vous danser, mademoiselle?" Me li dir mwa, "Bien sir, ti misie." Samdi pase, mo ti al dan enn bal. Mo ti zwenn enn ti sek ki ti al dan mo gou. Mo dir li, "Voulez-vous danser, mademoiselle?" Me li dir mwa, "Bien sir, ti misie." Ozana, mo zoli baba. Ozana, mo zoli lamour. Ozana, mo zoli gate. Ozana, degaze nou al mont Grenad. Ozana, mo zoli baba. Ozana, mo zoli lamour. Ozana, mo zoli gate. Ozana, me dans dan mo lebra. Li dir mwa, mo seri, voy to letemann dan mo lakaz. Anfin, mwa voy mo letemann dan so lakaz. Me letan ki mo rant dan so lakaz, aster la so mama ape met ansam. Mo dir li, madam la, pa fer koler. Dan mo nasion napena voler. Dan ti nasion mwa enn sekiri. Tandi ki me ou, me ou de kouler. Li dir mwa, mo seri, mo papi ladou. Mo seri, mo seri, mo papi ladou. Kan mem mama napa kontan twa, me mwa, enn fwa, mo bien kontan twa. E gete to mem kot to pou amenn mwa. Ozana, mo zoli baba. Ozana, mo seri lamour. Ozana, mo zoli gate. Ozana, degaze nou al mont Grenad. Ozana, mo zoli baba. Oui, exactement. Faudra pousser les chaises, la table, etc. J'essaye d'éviter de trop vous parler pour les sauts de musique. Je suis vraiment désolée, hein. Je suis vraiment désolée, hein. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales. Dan Fenn ti vinn laba, Liline ti pou swiv mwa. Napa swiv mwa, Liline, mo ena mo fam marye. Dan Fenn ti vinn laba, Liline ti pou swiv mwa. Napa swiv mwa, Liline, mo ena mo fam marye. Me si li tann sa, me si li konn sa, to pou gagn maler. Me si li tann sa, me si li konn sa, to pou gagn bate. Me si li tann sa, me si li konn sa, to pou gagn maler. Me si li tann sa, me si li konn sa, to pou gagn bate. Si to kontan mwa, Liline, dir mwa si to kontan mwa. Si to kontan mwa, Liline, napa les li koumsa. Si to kontan mwa, Liline, dir mwa si to kontan mwa. Si to kontan mwa, Liline, napa les li koumsa. Mo siro Tiana, mo sega rumba, mo fam marye. Mo siro Tiana, mo sega rumba, mo fam marye. Mo siro Tiana, mo sega rumba, mo fam marye. Mo siro Tiana, mo sega rumba, mo fam marye. Nou al dans sega samdi, nou zwenn Liline ankor. Gran mersi Bondie, zordi mo fam marye pa la. Nou al dans sega samdi, nou zwenn Liline ankor. Gran mersi Bondie, zordi mo fam marye pa la. Bienvenue à toi, Stella Catherine. Stella Catherine. Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Chanter pour la petite fée qui va et vient dans mon idée, sans jamais rencontrer, mon regard accroché à sa beauté. La belle est pareille à un soleil qui brûle et qui aveugle à moi. La nuit, en plein sommeil, tout d'un coup mi réveille, mi rêve à elle. dan mon tourman, mi esey dir enn ti kozman, ofer lamour, eme, eme touzour. Poz aou la si mon lepol, propoz aou fer de bo rev, rann amwin fou, si mi ve tou an teni dev. La mi devwal mon santiman, sou lezetwal an atandan. Sel ki va fer enn kont avek sak mi rakont an soupiran. Enn zour demin san lamante, mo bel va les amwin tonbe. Parski finalman, mwa li ti pa laman ke li voule. Anverite, dan mon tourman, mi esey dir enn ti kozman, ofer lamour, eme, eme touzour. Poz aou la si mon lepol, propoz aou fer de bo rev, rann amwin fou, si mi ve tou an teni dev. Chante pour la petite fée qui va et vient dans mon idée, sans jamais rencontrer ma pensée qui s'attarde à la quitter. Désespéré. Bonsoir Sully, bonsoir Sully. Bienvenue à l'émission Jam. Bienvenue à l'émission Jam. Soley ek Bondie ekler tou lor later. Ena kontan ek pa kontan, zot maler. Mwa seki mo dir, nou viv dan lanfer. Et oui, je vais vous les repasser, donc, voilà. Bienvenue à toi, Vincent Laville. Vincent Laville. Et oui, c'était la Catherine. Et oui, c'était la Catherine. Souvenir, souvenir. Souvenir, souvenir. Soley ek Bondie ekler tou lor later. Ena kontan ek pa kontan, zot maler. Mwa seki mo dir, nou viv dan lanfer. Voilà, je vais repasser Mi Èm Ankor. Donc, dédicacé à Stella Catherine, ma meilleure amie, ma meilleure amie. Chanter pour la petite fée qui va et vient dans mon idée, sans jamais rencontrer, mon regard accroché à sa beauté. La belle est pareille à un soleil qui brûle et qui aveugle à moi. La nuit, en plein sommeil, tout d'un coup mi réveille, mi rêve à elle. En vérité, dans mon tourment, mi essaye dir enn ti kozman pou fer lamour, aimer, aimer toujours. Poz aou la sur mon épaule, repoz aou, fais de beaux rêves, rann amwin fou, si mi ve tou an tenue d'rêve. La mi dévoile mon sentiment sous les étoiles en attendant celle que va faire un conte avec sa ki mi raconte en soupirant. Un jour, demain, sans lamenter, la belle va laisser à moi tomber. Ok, Vincent. Ok, Vincent. Parce que Difisil trouv enn kouma twa, onet e vreman sinser. Me dan twa mo finn trouve, to kapav ek mo konfians. Lamitie grandi dan leker, pou seki konn exers li, zis seki konn donn li so valer. To soufrans vinn mo soufrans, si vremem nou de sinser. To sikse vinn mo lazwa, san ki mo bizin zis twa. Avanse tou pou ena mo soutien, zame nou les afeblir sa lien. Wi, lamitie se lamem ki dine. Atrap mo lame kan to pou dan maler. Mo zepol pou to plore. Mem dan silans, mem osi ladistans, to pou res sinbol lamitie sinser dan mo leker. Mo pou la pou averti twa kan lemal pou menas twa. Parski si to tonbe, ti memwar osi pou blese. Mem si lepir pou arive, le do latet twa va konpran. Trap mo lame, mo pou ed twa releve. Atansion fos santiman, otour samem nou danze. Atansion langaz kontrer, pa les twa inflianse. Lamitie pena relizion, na pena pri pou so grander. Zis seki konn donn li so valer. Mo atrap to lame kan mo pou dan maler. To zepol pou mo plore. Mem dan silans, mem osi ladistans, to pou res sinbol lamitie sinser dan mo leker. premie fim, mo ti pe bizin lasazes. Tou letan nou rezet seki bon, tou nou lavi ti fini dan laenn. Mo pe sant lamour pou nou gagn liberte. La mo ena enn sans ouver ek enn lalimier. Mo koumans gete ki frekantasion ki mo ena. La mo ena enn sans ouver ek so lintelizans. Mo lavi bieze telman li presie. La mo ena enn sans ouver ek enn lalimier. La mo pou dir zot ki mo resanti. Et oui, demandé pour Vincent Laville, c'est à toi, c'est à toi. Et oui, c'était demandé par Vincent Laville. Vincent Laville. Bat sega, bat sega, bat sega. Bati, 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 triang la, triang, triange. Bati bas ritmik pou rantre, nou met ni sa azordi. Sega to'nn fer nou kadanse, sega to'nn fer mwa kone boukou kiksoz ki pase andeor mo zil tropikal. Kan bann la pe bati, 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 triang la, triang, triange. Bati bas ritmik pou rantre, pou nou met ni sa azordi. Sega to'nn fer nou kadanse, sega to'nn fer mwa kone boukou kiksoz ki pase andeor mo zil. Ale bouze, bouze, bouze. Ale nou leve pou danse. Pa pena lasoufrans ni lager. Sakouye, sakouye, maraba. Twa, twa, mo sega, mo sega. Vini, vola, e vola, Nina. Twa, twa, mo mizik pasionel. Vini, vola, e vola, Nina. Twa, twa, mo sega, mo sega. Vini, vola, e vola, Nina. Twa, twa, mo mizik pasionel. Vini, vola, e vola, Nina. Bat sega, bat sega, bat sega, bate, bat sega, bat sega, bat sega, bate, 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 bat sega, bat sega, bat sega, bat sega, bate, bat sega, bat sega, bat sega, bate, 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 bat sega, bat sega, bat sega, lamizik kiltir nou sizil. Ka danse, ka danse, nou ka dans enn ritm tropikal. Bate, bate, bat sega, lamizik kiltir nou sizil. Ka danse, ka danse, nou ka dans enn ritm tropikal. Papa na pe bate, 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 triang la, triang, triange. Parti bas ritmik pou rantre, pou nou met li sa azordi. Sega tonn fer nou ka danse, sega tonn fer mwa kone tou kiksoz ki pase andeor mo zil tropikal. Papa na pe bate, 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 triang la, triang, triange. Parti bas ritmik pou rantre, pou nou met li sa azordi. Sega tonn fer nou ka danse, sega tonn fer mwa kone tou kiksoz ki pase andeor mo zil tropikal. Je dédie cette chanson à toi, Stella Catherine. Toi, Stella Catherine. C'est pour nous, c'est pour nous. Je fais le tour des îles à genoux. Si dans l'amour, vous me guidez debout. Eh oui, Dario Malcolm. Dario Malcolm. Eh, mademoiselle. Mademoiselle. Sak fwa li pase, mo zwe gete, moman tou pre pou mo koze. Telman li zoli, mo pe zwe tini, me azordi, mo pou met ali. Hey, mademoiselle, ou ti Et oui, il me reste plus que 30 minutes avec vous. 30 minutes avec vous. Et pour vous faire ce petit plaisir, pour cette belle journée de la fête du travail, exceptionnellement, je vais vous passer les oldies, goodies, goodies, pour vous, pour vous. He said he had to work, so I went to the shop alone. They turned down the lights and turned the projector on. And just as the news of the world started to begin, I saw my darling and my best friend walk Espérons que vous avez savouré ce petit moment des Goldies et Goodies. Donc vous avez Lindsay Badbot, Kitty Kitty pour vous sur moradio.com. Premie fwa ki mo ti trouv li, li ti fer timid avek mwa. Li napa ti le koze, li ti fer kouma enn ti baba. Mo premie randevou, li dir mwa mo loulou, li dir mwa mo minou, si to kit mwa, mo krwar mo pou mor. Li dir mwa mo sousou, mo minou, mo bouldou. Mo pa ti le krwar li, li ti le fer sa pou mo rann lekor, wi. Gidi, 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 li fer mwa, letan li anbras mwa. Koze, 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 li koz mwa kan li finn fer sa. Dan kare, dan kare, li met mwa, ler li retourne. Gidi, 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 li fer mwa, mwa mo napa kite laverite. Gidi, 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 li fer mwa, letan li anbras mwa. Koze, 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 li koz mwa kan li finn fer sa. Dan kare, dan kare, li met mwa, ler li retourne. Gidi, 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 li fer mwa, mwa mo napa kite. Li finn avoy so demann, li vinn frekante tou le semenn. Me letan bolfam dan lakaz asize, li rakont so lapenn. Ler mama napa la, letan mo pa gagne, li pa le bwar dite, li pa le manze, li nek ros touse. Ler mo rod rezin be, anvway mwa enn lizie. Mwa osi mo kouzin, pa bizin dir ou lela ki arive, wi. Gidi, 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 li fer mwa, letan li anbras mwa. Koze, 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 li koz mwa kan li finn fer sa. Un petit message pour ceux qui nous regardent. Vraiment désolé, hein, vraiment désolé, hein, je sais très bien que, je sais très bien que, kontan kan mo kominik avek zot en live. an live. Me a sak fwa mo pas enn sante, ben, kan mo koze, ben, sa sote. Donk, se pou sa ki mo evit koze se swar. E mo les bann sanson pase pou zot kapav ekoute. Me mo rasir zot ke mo pou get sa kote teknik, afin ki nou retablir la sitiasion o pli vit, o pli vit. E mwa, sinon, mo dir zot samdi prosin, a partir de 17 heures, heure de l'Europe. Donk, sa ve dir, li sera quelle heure, Maurice ? Li sera 19 heures à Maurice. Donk, mo atann zot, hein, konekte samdi prosin. E pou nou met enn bon faya ansam, la faya ansam, pardon. E mo dir zot mil exkiz. E par kont, mo tre, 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 tre heureuse aujourd'hui. Ça fait plus de 3 semaines ki mo pa ti retrouv zot. E mo trouve osi ki zot ti tre apresie e ki mo ti mank zot boukou. E se tre tousan. E mo dir zot a samdi prosin. Ok ? E sirtou, mersi pou zot fidelite a moradio.com. Lagrin kafe dan mo moulin, ek sa moulin pa roule. Tir li met par laba, koumsa mo moulin va repran. Lagrin kafe dan mo moulin, ek sa moulin pa roule. Tir li met Bon, sur ce, je vous embrasse. Et on termine par Matelassé. Et je vous dis gros bisous et à samedi prochain à 17h, heure de l'Europe. Donc, 19h à l'île Maurice. Donc, pour l'émission Jam with Nathalie. Donc, gros bisous, bonne fin de semaine à vous. Et prenez soin à vous. Je vous embrasse très, très fort, très, très fort.